Mông anai bơni kơ abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing, tơlơi mơnit anai kơmơi mơđung hăng tơlơi yet lĕ mơguah anai. Jing lơ 8 anai, blan 5 thun 2023 anai. Yua anŭn mơi mơdah kơ lĕ kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan ñu ruah ƀing tơpul ngă mục sư gah kơ ñu. Leh tơkiăng prai tơlơi đaŏ ƀing tơpul ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn anai ñu mă dŭm rơbăn dŭm rơbâo kơ mơnuih. Brơi pơlŭk, brơi pơlĕ tơlơi soh amăng tơpul đaŏ. Amăng anŭn, tơ ñu hmâo dŭm dăp hơdră tơ ñu. Yua anŭn met wa ah, dŭm tơpul kơ ñu ƀu dưi ngă hiư̆m pă. Ñu kăng ngă lĕ kăng rŭng kăng kơ ñu pô ră anai. Yua anŭn mơi brơi ih ƀuh video ƀơi tlôn anai met wa. Dega chọn đào tạo 22.000 mục sư. Ih mơi yơh. Đảng Việt Nam bố ráp Tin Lành Dega chọn đào tạo 22.000 mục sư. Nhà nước Cộng sản Việt Nam đang huấn luyện 22.000 mục sư để chiêu dụ tất cả bản làng người dân tộc thiểu số Tây Nguyên rời bỏ các hội thánh Tin Lành Dega. Mục tiêu chiến dịch này là đưa người dân tộc thiểu số Tây Nguyên có đức tin Kitô về sinh hoạt với Hội Thánh Truyền Bá Phúc Âm Việt Nam, Evangelical Church of Vietnam, một hội thánh được chính phủ tin cậy. Bản tin Post New Life cho biết như trên. Trong bản tin của phóng viên Stefan Post hôm thứ Hai, 1 tháng 11 năm 2010, bản tin cũng cho biết chính phủ Cộng sản Việt Nam hôm thứ Hai tiếp tục chiến dịch quân sự mới với nhiều ngàn bộ đội, công an, an ninh và dân phòng địa phương nhằm quét sạch tín đồ Tin Lành người dân tộc thiểu số Dega. Hội Montagnard Foundation nói chiến dịch nguyên khởi sự từ ngày 22 tháng 8 năm 2000. Yua anŭn anai, tơlơi anai kơ ñu ta ƀuh hiư̆m pă lĕ, tơlơi ñu ƀuăn krơ̆ng hăng ƀing tơpul ƀuôn hơkŭm. Pơ ană ƀuôn sang ta hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn met wa ing tơ ƀuôn sang khăp ing tơlơi mơi mơđung hăng pơdah anai brơi ih ƀuh klĕ. Abih bang mơneč hơdră Yuan. Leh dơ̆ng ƀing ană ƀuôn sang ta pô ñu dŭm ih ƀuh ră anai. Lu mục sư pơmă. Riêng lŏn čar Việt Nam hă anai. Anai đaŏ mă, anai jơnum mă, đa dua wơ̆t tơjuh, đa dua thun, đa thun, ngă mục sư yơh. Tăp năng ƀuh hmâo mục sư, mă mục sư ñu blơi ƀăng, ngă mục sư tui mơ̆, ñu kăp mơ̆, ñu gơ̆t, ñu kăp anŭn lĕ ñu kiăng ƀing anŭn yơh mă bruă prai tơlơi đaŏ phun hlâo. Yua anŭn wa ah, ta ƀuh tơlơi anai hiư̆m pă lĕ. Tui hăng ñu lợi dụng hă anai hiư̆m pă. Tui ñu hmâo čih anăn ih ƀuh leh, Su Kim, Y Ki Êban. Leh dơ̆ng lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng. Mă dŭm hmâo anăn anai lĕ ñu dŭm anai hiư̆m pă. Đuaĭ hyu ta ƀă anih, ƀă plơi. Kiăng ƀu hmâo tơlơi đaŏ, rơngiao amăng tơlơi đaŏ. Kơnuk kơna kiă kriê ôh. Dŭm kơnuk kơna kiă kriê ñu git gai hmâo dŭm rơbâo kơ mơnuih. Leh dơ̆ng, amăng anŭn dơ̆ng, ƀu kiăng djŏp tăt ƀing tơpul đaŏ. Hơjăn, ƀu kiăng mŭt tơpul Yuan kiă kriê. Tơpul đaŏ anŭn, ñu kiăng djŏp tăt abih. Anŭn anai ñu mă krư̆ čăm ƀing lu mơnuih, ayŏng adơi plơi pla ta anai. Met wa khŏm tuan ta, tăp năng truh tơlơi djai. Yua anŭn tơlơi anai met wa ah, ta ƀuh hiư̆m pă lĕ, ta ƀuh tơlơi anai yơh. Anŭn tơlơi video mơi brơi ih ƀuh pơtlôn anai lĕ, lu tơpul. Anŭn yơh, tơlơi đaŏ ngă mục sư hă anai lĕ hiư̆m pă, pơjing ñak. Yua dah tơlơi đaŏ kơ ƀu thâo krăn kơ mục sư ôh. Đaŏ yua kơ kơnuk kơna brơi, brơi. Leh ngă mục sư yua kơ kơna brơi đôč, anŭn tơlơi đaŏ kơ ƀu thâo ôh jing. Gơ̆t arăng tơña, tơlơi luă gŭ kăn hmâo. Tơlơi pơhrăm ană plơi pla kăn hmâo. Tơlơi đuaĭ hyu tơlơi trŭn pô kăn hmâo, kơnơ̆ng thâo pơđĭ pô đôč yơh. Yua kơ tơlơi kâo ƀuh tui anŭn, kâo pô, kâo ƀuh tui anŭn mơi ayŏng adơi mơ̆ dŏ čar Thái anŭn hmâo mơ̆, met wa khŏm tuan ta. Đa lĕ đaŏ kơ kâo kah hmâo Ơi Adai, ih ƀuh yơh. Đa lĕ kâo kơnơ̆ng tơ đaŏ đôč kâo. Đa kâo đaŏ lĕ kâo hmâo tơlơi mơak yơh. Yua anŭn kâo kiăng ruă rơwe met wa. Lu mơta tơlơi đaŏ. Tui ih ƀuh klă thâo pơmĭn tơlơi đaŏ ƀu hmâo mơak ôh. Tơlơi đaŏ ih hăng bơngăt ih đôč hmâo tơlơi mơak pơ gah asar ih. Yua dah ta rĭm čô ta hơdip ƀơi lŏn anai, gah asar ta thâo ƀơ̆ng mơñum, thâo ruă, thâo dleh dlan. Yua dah mơ̆ng ơi yă đưm đă ră hlâo dih leh, ơi yă ơi adih hmâo đưm đăp leh. Đah rơkơi khŏm ƀlĕ hŏ hăng, hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Samơ̆ ta lĕ kâo đaŏ kâo mơak yơh. Bơni hlâo kiăng hmâo ană biă hiư̆m pă, hmâo tơlơi ruă kă. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, tơlơi đaŏ kâo kơnơ̆ng tơlơi đaŏ đôč kâo. Kâo ƀu thâo bruă kơđi čar ôh. Ih ƀuh met wa. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng đŭng hăng tơlơi yet lĕ abih bang bruă hăng ruă rơwe kơ ană ƀuôn sang ta lĕ tơlơi đaŏ ta anăm čŭk jơlan ôh. Anŭn kâo pơtă abih bang brơi ta thâo tơlơi đaŏ ta anăm čŭk jơlan ôh. Ih ƀuh. Tơlơi đaŏ ta ƀuh lu mơta. Tơlơi đaŏ lĕ khŏm hmâo tơlơi pơmă. Samơ̆ pô lĕ tơlơi đaŏ. Ƀu hmâo tơlơi. Mơi kơnơ̆ng tơlơi đaŏ đôč mơi mơak yơh. Tơlơi đaŏ hmâo tơlơi mơak. Tơlơi đaŏ khŏm hmâo tơlơi lông lăng. Tơlơi đaŏ khŏm hmâo tơlơi pơdah bruă. Tơlơi đaŏ. Ih ƀuh ñu lĕ anai. Hră Yakơ ih thâo, abih bang ta hrăm thâo klă tơlơi anai. Kơ ta ƀuh tơlơi đaŏ laih anŭn bruă ngă. Ƀu djơ̆ ôh lĕ tơlơi đaŏ ta hmâo bruă ngă, tơlơi đaŏ ih khŏm hmâo bruă mă. Cộng sản ñu lợi dụng ta hơnai. Ih ƀuh mơ̆. Ñu ƀu brơi ta thâo bruă ngă, kơnơ̆ng đaŏ đôč, kơnơ̆ng đaŏ kơ ñu brơi đôč. Ñu brơi ngă bruă ah. Tơlơi đaŏ ƀu dưi ngă bruă đĭ čar lĕ, kơnơ̆ng kơkuh pơpŭ sô Ơi Adai. Hơčâo mơnuih anăm mă bruă dua čô khua ñu lĕ ih ƀuh yơh. Ƀu dưi mă bruă đĭ čar ƀing đaŏ. Pơ tơdah lĕ ƀu dưi mă bruă đĭ čar tơlăng mơ̆. Čar arăng ih hmâo phŭn tơlơi đaŏ. Tổng thống Donald Trump. Leh tơ đang kŏn kơ kai mơ̆ tơlơi đaŏ. Hiư̆m ta ƀuh. Tơlơi đaŏ hlâo ñu djă bruă ƀôn sang. Ñu mă pơhiăp Ơi Adai ñu tưh tơngan ñu. Yơr. Samơ̆ ih hmư̆ tơlơi đaŏ cộng sản anai hiư̆m pă lĕ ih ƀuh, ƀing adơi. Ñu brơi mơ̆ đăt cộng sản Việt Nam anai ñu mơ̆ kơnơ̆ng ñu tưh hră hiến pháp ñu, ƀu djơ̆ tưh kinh thánh ôh. Anŭn anai ih ƀuh yơh hră anai tơlơi đaŏ. Hră Yakơ jơlan 2, jơlan 14 anai. Tơlơi đaŏ khŏm tŭ tơlơi lông lăng. Tơlơi đaŏ khŏm hmâo bruă mă. Tơlơi đaŏ ƀơi ƀu hmâo bruă mă, tơlơi đaŏ djai. Ih lăng hră jơlan, hră Yakơ jơlan 17 hiư̆m pă, tơlơi đaŏ kar hăng anŭn mơ̆n, tơdah tơlơi đaŏ ƀu hmâo pơrơđah amăng bruă ngă ôh, tơlơi đaŏ anŭn djai yơh. Ih ƀuh mơ̆. Samơ̆ ƀing ih hmư̆ kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan lĕ, ih brơi ih hmư̆ kơ tơlơi ñu ruah mục sư anai kiăng djŏp tăt tih, ƀu brơi tơlơi đaŏ. Hăng tơlơi anŭn ôh. 10. Và rằng an ninh từ đó được đặt canh gác người tín đồ Kitô tại 23 ngôi làng ở tỉnh Gia Lai, ở miền cao nguyên Việt Nam. Bản tin nói chiến dịch quân sự nhằm bảo đảm không ai sẽ đi các nhà thờ độc lập hay nơi tụ họp cầu nguyện độc lập. Bản tin nói rằng sẽ có 22.000 mục sư được tuyển mộ và đào tạo để giúp đưa tín đồ về sinh hoạt với các nhà thờ thuộc nhà nước để bảo đảm tín hữu Tin Lành Đêga phải thờ phượng Đảng Cộng sản trước hết và không thể đặt Thiên Chúa trên mọi sự, theo lời của MFI. Cộng sản Việt Nam bố ráp Tin Lành Đêga chọn đào tạo 22.000 mục sư. Nhà nước Cộng sản Việt Nam đang huấn luyện 22.000 mục sư để chiêu dụ tất cả bản làng người dân tộc thiểu số Tây Nguyên rời bỏ các hội thánh Tin Lành, tín đồ Kitô tại 23 ngôi làng ở tỉnh Gia Lai, ở miền cao nguyên Việt. Yua anŭn tơlơi đaŏ cộng sản ñu brơi, ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ kiăng Ơi Adai kiăng ôh. Trước hết ñu lĕ thờ đảng hlâo. Ƀu djơ̆ thờ Ơi Adai ôh hlâo. Ih ƀuh yơh. Tui mơ̆ pô kơ mơnuih ră anai ih ƀuh mơ̆, cộng sản Việt Nam ñu lợi dụng abih bang ană ƀôn sang ta anai. Đa lĕ ƀuh kơ thâo đaŏ đĭ lă kơ thâo bruă đĭ čar. Tơlơi anŭn pơdjai kơ ñu pô met wa. Ih ƀuh hĭ tơlơi đaŏ anai, djơ̆ mơ̆ đaŏ Ơi Adai, tơlơi ñu pơhiăp anai. Ñu mơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh. Ñu đaŏ đảng kơ ñu. Đaŏ Ơi Adai ñu yua lợi dụng tôn giáo đôč. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi dleh dlan, ih hmư̆ kơ tơlơi ñu pơhiăp anai. Việt Nam. Bản tin nói chiến dịch quân sự nhằm bảo đảm không ai sẽ đi các nhà thờ độc lập hay nơi tụ họp cầu nguyện độc lập. Bản tin nói rằng sẽ có 22.000 mục sư được tuyển mộ và đào tạo để giúp đưa tín đồ về sinh hoạt với các nhà thờ thuộc nhà nước để bảo đảm tín hữu Tin Lành Đêga phải thờ phượng Đảng Cộng sản trước hết và không thể đặt Thiên Chúa. Hãy thờ đảng trước hết, không thể đặt Thiên Chúa trước. Ih ƀuh yơh. Anai hiư̆m pă tơlơi ta mĭn, tơlơi đaŏ ta anai. Hlơi dŏ lŏn čar Việt Nam. Hlơi pô ñu lĕ ñu kơ đaŏ Ơi Adai sĭt, kơ mơi anai djơ̆. Yua anŭn ayŏng adơi ah, ta ƀuh dleh dlan yơh, kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ ruă rui kơ tơlơi anai. Ta ruă păn jua pơmă. Kiăng đaŏ trước tiên đaŏ kơ đảng, ƀu dưi dưm Thiên Chúa hlâo ôh, ƀu dưi dưm Ơi Adai ôh hlâo, kiăng dưm kơ đảng kơ ñu hlâo. Ih ƀuh lah. Hiư̆m pă ƀing ană ƀôn sang ta tŭ lăng, tŭ hmư̆ anai. Đah mơ̆ ñu hiăp, mơ̆ brơi kơ ih hmư̆ kơ lĕ dơ̆ng. Nói chiến dịch quân sự nhằm bảo đảm không ai sẽ đi các nhà thờ độc lập hay nơi tụ họp cầu nguyện độc lập. Bản tin nói rằng sẽ có 22.000 mục sư được tuyển mộ và đào tạo để giúp đưa tín đồ về sinh hoạt với các nhà thờ thuộc nhà nước để bảo đảm tín hữu Tin Lành Đêga phải thờ phượng Đảng Cộng sản trước hết và không thể đặt Thiên Chúa trên mọi sự, theo lời của MFI. Ok. Yua anŭn tơlơi anai ih hmư̆ laih tơm klum kơ tơlơi yơh tơlơi anai. Ƀu dưi dưm Ơi Adai ôh hlâo, dưm, trước hết dưm đảng ñu hlâo. Yua anŭn mĕt wa ah Dega News kiăng čih hăng tơlơi yơh tơlơi abih bang ih ƀuh laih kơ tơlơi anai lĕ. Kơnuk kơna Yuan kơ sang Việt Nam. Kơ ñu lợi dụng kơ ană ƀôn sang tar ƀar mơnuih Tây Nguyên ta lĕ, hlơi mŭt đaŏ kơ Yuan. Ñu ƀu djơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai ôh, ñu lĕ đaŏ jing kơ đaŏ kơ kơnuk kơna kơ đảng sang Việt Nam. Ră anai. Bơni đa ƀă anai ƀuh plơi ih kăp lăng Dega News kiăng čih. Ră anai. Kơ hŏk mơak ih kăp lăng.